Why would I come out? Laugh at mi, tell mi, why would I come out and do a prank like this? I'm not wicked and bad like all a unu. I've come out here and I've talked my truth from the very first day I come out here until today. I have never come out here and spew a venom lies on nobody. Because I get to realize that a lot of you are looking for content, looking for money, and looking to make a buzz. But hold on one second, mek Maxine mek fi har buzz first before unu mek fi unu. Because the only reason this person know anything at all about me, it have to be a family member. Have to be. Because mi nuh understand weh the whole a unu get fi unu story from. Mi nuh come out come address nothing where nothing is concerned. Weh the whole a unu get it from? Unu come here. Mi haffi deh hide. Mi deh a one place weh mi deh hide. And guys, I have to leave here, so like in the next 2 hours, I have to leave here. I think I'm going out by the road. Go rent one of the this, oh, night. Oh, okay, okay. Mi deh get weh wid miself, Sherry. Yuh think mi go get up and bawl? Mi cyaan sleep all a truck stop. Unu go weh. Mi cyaan go all a the 24-hour Walmart dem. Thank you, Father God. I thank you very much, dear Lord. I thank you very much for my homelessness. I thank you, God, for opening my eyes. I thank you, Lord, for opening my eyes today. Mi never haffi deh yah so right now. After our last night, I never haffi deh right here so today, Jesus. Mi a thank you, God. Mi a thank you, mi a thank you, mi a thank you. And Father God, if the wicked people dem out there weh mi do such a wicked thing to cyaan forgive mi, that a fi dem business, but mi already ask fi forgiveness from each and every one of dem. I am asking you, dear God, fi open the way for me and help me today that I can make enough money to go rent a room, because my body is very, very literally tired. I am very, very hungry, and I'm asking you, Father God, as mi put up the Cash App and the Zelle, mi deh ask you fi just go through it, Father God, like you never go through it before. And mi know you do come through wid it fi mi. Father God, mi thank you fi each and every one of dem weh help mi inna mi time of struggle. Mi deh ask you, God, because the struggle is real. Father God, I have done nothing to deserve this kind of a punishment, that people will see my demise and jump to it and glad fi persecute mi like dem a God, like dem a God. Just help mi wid the likkle money today that mi can just do what mi have to do. People, I can go into a store, into a shelter by now and tomorrow and stuff like that. I have things in place and I'm doing what I have to do. I don't need nobody fi deh tear mi down more than how mi tear down already. Weh unu heart deh? Eh? Weh unu heart deh? People, weh unu heart deh? Put unuself inna my position. Which one a unu I came out here and I trouble? Jesus, as mi siddung yah so in front a you, Father God, mi deh ask you fi bless Donna, cause Donna bring mi out here inna the first beginning. And mi deh ask you fi bless her, cause she's a wonderful soul. Yes, she try her best, but sometime her best get a hold a her. Mi deh ask you, God, you know between mi and Donna wah deh gwaan. Nobody out yah so nuh haffi know. Mi deh tell you, God, bless her till you cyaan bless her no more. And in the process, help her fi bless mi, fi bless others and all of that. Father God, you know seh mi just tek the pill and mi head kinda deh inna confusing state. Mi nuh all that confused. Mi seh unu put unu mouth weh unu money deh. Put unu money which part unu mouth deh. Unu waan fi have big chat. Anybody waan fi ask mi no question or anything, put unu mouth weh unu money deh, cause mi nah answer to none a unu. Mi nah answer to none a unu. Yes, mi deh pon the road and mi inna mi van. A the second time now mi and the van yah, you know. A the second time now mi and the van yah. Because mi know seh unu come fi hear the story and the business. But mi nuh have no story and no business fi give unu. Anything weh unu hear dem a sell out deh, unu buy it. Anything weh dem have out deh, dem sell. Unu go ahead and buy it. Go ahead and buy it. I am giving unu my journey in my words that I can give to unu. So if none a unu nuh like what mi put out there, mi feel sorry fi unu, because unu haffi go talk to the man above, because a him mi haffi talk to. Mi nuh haffi talk to nobody else. So if a karma deh reach mi, mi nuh know why karma deh reach mi, because I have never done nothing in my life. I am not playing victim. Unu hear the rain pon the window sill? Oh yes, it look like a the rain deh coming too. Lord have mercy, Jesus. Listen to me and listen to me good right now. I have never done nothing good in my life that I should go down upon broken bottle and cry out to God for. Never in my life. All my life, and a lot of people I see on here that I have helped, I have saved, I have put shelter over dem head. A whole heap a dem mi see pon here so. But that's okay. If a karma deh reach mi, may di same karma not reach none a unu. Mi nuh know wah karma deh reach mi for. I don't know what karma is reaching me for. And mi see people name deh throw out there seh, "Oh, yuh trouble this one and yuh trouble that one." Oh, please. Oh, please. Unu will all see my story. Unu will all see my story. Why would I come out? Laugh at mi, tell mi, why would I come out and do a prank like this? I'm not wicked and bad like all a unu. I've come out here and I've talked my truth from the very first day I come out here until today. I have never come out here and spew a venom, lies on nobody. Nobody. I came out here. Why mi nah see no money deh go inna di Cash App? Why mi nah see no money deh go inna di Zelle? Guys, I have nowhere to sleep tonight. I, honest to God, I have nowhere to sleep tonight. I am waiting on somebody to send me some money. It's not reach here yet. I do not want to put myself in a compromising position at this point. I'm trying to keep my head focused. The Cash App number and the Zelle and the Super Chat is right there. Yes, they think it's a prank. They think it's a prank. They think like me and them is the same thing. They think it's a prank, that I'm doing a prank. I am not doing a prank. Talk di lie pon people about drugs inna cake. Oh yes, a nuh mi one seh it though. A nuh mi one seh it, sweetheart. A nuh mi one seh it. Let mi tek out yuh from out yah, 'cause yuh nuh need fi deh in yah so. Yuh nuh need fi deh in yah at all. Don't go, go mek another page and come back. Latest news inna big foreign. Mi can see seh yuh don't have anything to do. Go mek another page. I'm not here for no comedy or anything. I'm just here to collect a few dollars so I can find something to eat and that I can, let mi tell yuh something, people. I'm diabetic. I have all of the works. And if God forbid and something should happen to me, my best bet at this point, I can go straight into any hospital. I can tek myself and march inna any hospital. Even if I don't have anywhere to sleep, I go straight into the hospital and tell dem a lie, and they have to hold mi there for 24 hours. So therefore, I will get a good night's sleep and I will get food to eat. Don't worry about me. I am okay. I'm just, let mi tell unu something, guys. Let mi tell unu something. Yuh see, you people who is inviting people to stay with unu, don't do it. Do not do it. Because, take me for example, and you would tell me, "Yuh know yuh can stay with mi fi a night." And di minute mi reach deh, yuh show mi di stove. Don't show mi di stove. Mi nuh inna no position fi look pon no stove. Nuh tell mi seh go cook something. Mi nuh inna no position, because dat food nah cook good. Inna my situation now, why would yuh go deh show mi di stove? Yuh know damn well seh mi cyaan cook no food because mi brain nah work inna di right place. Eh? That's the Cash App and that's the Zelle. I am begging. Please help me out the best way you can. If you wanna send a $5 or $10, our Super Chat is right there. The Super Chat is right there. Guys, I need your help and I need it now. I am in some compromising position and I do need your help.